kheti khan toh pura Wihokho bosti laga kheti khan ase. Aru etu rasta toh moikhan Konyak village, Konyak bosti yate Angjong, Konyak Angjong koine bosti ekta khuli na ase, tate ja rasta ase. Moikhan tate jai ase. Tate tamul ghas olop dali bole aji ghor manu khan ena jai ase. Waterproof nai. Acha. Yo manga i ni. Etia toh Konyak bosti toh pungjise. Bosti toh recognize toh etia bi hua nai, hoile bi household bi 42 something eneka ase etia tak toh. Etu khan khali mati khan hi ase. Mati loi loi ne ghor toh nabonai na ase. Apa na iba kam kuri mera. Kisu am nang. Para tak toh mati loi kene thaka manu khan toh ghor banale bhal ase. Aro jaga toh bishi sundor ase. Etu moikhan Tizit Namsa nishina ase. Etu para mati loi kene thaka khan toh ghor banai ne bole bishi bhal hobo. Aro etu toh moikhan laga church. Etu toh moikhan laga church ase, Konyak. Moikhan laga church ase. Konyak Angjong Baptist Fellowship pastor laga ghor aro etu. Mati toh etu ase, bosti laga bhag hi ase etu bi. Bosti laga bhag chara laga mati ase etu bi. Yate dali bole ase. Aro mati loine thaka khan bi khali narakhi kene eneka tamul ghas hoile bi ki ki hoile bi eneka rakhi kene thakile toh eku loss nohoi. Para tak toh etu tamul ghas khan lagabole try kuribi. Etu daba toh 5 tenga loi kene khorabole laga ase. Tamul plantation kora bi ekko loss nohoi de. Yate khali mati kun kun kini kini eni khali mati rakhi kena ase. Tamul ghas hoile bi plant kurine rakhile toh bhal ase. Ekko loss nohoi. Khali mati eneka rakha lab toh. Yo, ana achin jana. Fresh abo. Bishi gorom ase din toh. Sam phale toh pani giribo nishina eneka bi ase. Ni ulang pa chu. Oh. Tabling do. Si. Bura duijon bi bishi interest te kam kuri ase. Thik rasta te touch hua para fencing olop bonai dibo koine taijon bi eneka rusi bonai ase, bamboo rusi. Etu bandi bole. Fencing te bandi bole. Sung sala nang mula. Mausam bi pani gira shuru hoi ase. Thik pukhibi na. Morning phale toh din bi eman bhal thakise. Aro itya toh sam phale hoisile, pani eman giri ase. Thik timing te dala nisna hoi jaise. Nohole toh pani bi mari thakibo lage. Toh itya toh pani thik giri ase. Tuk paise? Tuk paise na pa nai? Yate bi pichi pichi ne. Ama bi ekdam charibi koile bi nachare. Tai bi sun heat te bohi bohi kene itya pani gira para olop fresh hoi ase koi ase. Sobse dangor wala kichu, kichu laga ama ase. Weather toh bishi gorom thake pani girile bi. Hoile bi aji toh olop thanda hoi ase. Moikhan duita group banai kene dali ase, upor niche group. Moikhan toh niche group ase. Itya moikhan laga jaga te toh last line ekta chari kena aise. Chirumo. Chirumo. Aibi itya toh bikha ja khabo, kholap, kholap kha, khai kene aro bikha ja khabo. Konyak khan. Konyak. Ta, ta, pas. Moikhan Konyak khan toh eneka khai de. Etu khai na aro nisa hoi kene kam kuru. Konoba toh tita khai, konoba toh light khai. Moikhan toh iman tita nakhai. Aro etu bikha ja khale takot ahe, aro fresh thake. Aro etu Mon pra ana ase, pata laga ase, pata, pata ja. Local made, local made ase. Green leaf, nijor bona laga. Kam dongor dar. Itya toh khatam hoise. Etu last piece. Etu pura lagai dise. Moi khan Naga manu khan toh etu tamul ghas toh eneka dali kene rakhi de. Aro tai kiman dangor hobo, ene chari de. Dangor hobo, dangor hobole de na. Aro dusra manu khan toh, dusra phale toh ki ki aro olabo, rusi khan kati kene aro ki ki ena dali di thaki koi. Hoile bi moikhan toh ekbar dali dise koile hoise. Tai laga khushi. Kiman dangor hobo, hobole dibi koine. Etu tamul ghas khan toh. Etu bi jungle te ase. Sapha bi nokore. Tai nijor guti bi iman dhuri kena ase. Kali bochor toh eneka hoi jabo. Oh, etu dali kena ahibi. Motram toh uthai na jai jabo etia toh. Hoise. Bishi taste ase. Matram. Yate bishi ase toh. Khoi. Ai, sob giri ase. Wah. Ama, ama sakkan. Hing sama. Yate, ama, ama sakkan lagi. Etia. Ama.